Mina olen inimene, kes on üle 30 aasta lõõtspillimängu õppinud ja ei ole siiani saanud selgeks mitte ühtegi lugu. Ja see on lihtsalt sellest, et aju ehitus ei võimalda. Aga ma jätkan nendega, nende õpingutega. Kus rõõm pillimehele, kes see teab, kus sa käsi käi, kuni veel käsi hoida pilli või. Aitäh, hea pillimängijad, aitäh, hea rahvas,